Hello guys, so story seo ke tlo se bua today ke se bitswang thupa ya ngaka. So story sena ke ne ke qoqele ke ntate wa ka, but now obviously ke se edile spice sa ka ne. So Tshiamo ke motho e le hore man o kgathetse wa bona. Tshiamo o kgathetse ke life e ya hore wa tsoseng o ya mosebetsing, wa fihla mosebetsing lo kopana le di-sabotagers le diwatwata. Ha o tjhaisa o kgathetse, o fihla hae o kgathetse, o kopana le tsa hae hape, like Tshiamo o kgathetse ke life eo, o kgathetse. So Tshiamo a ba decide hore man yena o batla ho ba rich wa bona. A ke tsebe man ha nka tseba fela hore sekoti sa tjhelete ya dipoko se hokae wa bona, plakanyana fela ya tjhelete ya dipoko. Shapo Tshiamo a utlwele ka ngaka e nngwe e tshwereng sekoti sa tjhelete ya dipoko, e tshwereng plaka tjhelete ya dipoko, a ye ho ngaka eo. Ngaka eo e mo jwetse hore Tshiamo, look, nna ntho tsa ka ha di na admin e difficult, ha o hlabe, ha o etse ntho tse snacks. Ngaka ya teng ya mo fa thupa, wa bona thupa e sa hao fela ke o e nosetsa ka metsi a plain a pompong. Ha o e nosetse ka rooibos, ha o e nosetse ka coffee, ha e batle nama ya kgoho, ha e batle Russian, ha e batle bacon. It's a very simple admin wa bona. Ntso e nosetsa fela ka metsi a pompong, sa hao ke o check fela hore mara thupa e ya hola, hobane ha e hola le wena ntho tsa hao di a hola. Tshiamo guys a e jale thupa ena, a nna a e nosetsa ntho tsa Tshiamo di ntse di hola, ntlo ya Tshiamo ya hola ya ba mansion. A nna nosetsa thupa ena, koloi ya hae ya hola ya ba koloi tsane, wa di bona mos. A nna nosetsa thupa ena, ke hore ntho tsa hae ka di ntse di hola, tjhelete ya ka e hola, o na sena le di-edge Tshiamo, ba di-edge ska di hola, a ntsa nosetsa thupa ena, ntho tsa hae ka di ntse di hola fela man, ho ba monate. So seneng Tshiamo ha ntsa nosetsa thupa e, o fumana hore e ntse ba bonolo, ke go a tseba hore thupa e thata. Re seneng Tshiamo ha ntsa nosetsa thupa eo, o fumana hore man e ntse ba bonolo, ekare e ntse ba le flash, e ntse ba bonolo. Kae ekare e hlaha mahlo, e hlaha molomo wa bona. One day Tshiamo ha a tswa mabakeng a hae moo a tswang teng, o fumana thupa e jwanong e se fetohile noha, ha santse a qakile jwanong o etsang ha e le moo a sa ruile noha. Ke moo ntate noha o sa bile ba busy ka tlung, o etsa bo di-maintenance work, o change mabone ka tlung, ntate noha o sa bile a batla plate. Tshiamo mme ya hae ha mo ruta hore motho wa ntate o ngwathela jwang, plate ena o e ngwathela fela. Ntate noha a lahlela kwa plate e, a re motho wa ntate ha ngwathelwe so. Okay man, o bona ntate noha. Tshiamo o ithutile ka ntate noha, plate ya motho wa ntate e tshwanetse be le nama tse bonahalang, e seng mapheo, bo serope, fae, and then di buwa in a particular order. O ithutile moo, wa tseba. So ke moo hee Tshiamo a decide wa tseba ke yena o utlwile ke ntate noha ne, o utlwile and no ya teng e strict, ha batle Tshiamo ha ntsa tsamaya. Tshiamo ha re I need to go to the shops to buy, noha e re ke tla o yehla. And then Tshiamo ha re o tla fumana ntho tseo di se di le teng, hore noha ile jwang ka nako mang, she does not know. So bophelo bona le ntate noha ke hore ke a bo le thata man, bo le thata, but yena ntho tsa hae di ntse di hola, le di-edges tse di hodile haholo, di le smart man, like le mosebetsing bo di-position di hodile wa bona. Ntho tse tsona ntse di hola, mare ha re tjhaisa
mosebetsing moo o kopana le ntate Noha a mo emetseng. Ntate Noha o bohale hampe, o bohale. And ntate Noha a sa batle Tshiamo a bua le bontate ba bang, like ho bua fela ya tumediso ha e batle. Ha Tshiamo ha fihla hae o tla ba a nkga lephoka la monna oo wa tumediso. Tshiamo a hlalosa a hlana ene le tumediso fela, ha batle. Ho fihle moo Tshiamo a decide hore man a kgutlele ngakeng ehle, a jwetse ngaka eo hai ke kopa lo thuta ntho ya hao, nna o njwetse fela ka thupa, or thupa ena ke nne ke nosetse fela, ke nne ke nosetse ntho tsa ka di tla hola. Ha wa njwetsa hore one thupa e tlo fetoha noha, ke kopa o lo thuta noha ya hao. Tshiamo ha ya ngakeng eo, hai ngwaneso, ya ba ngaka e thutile ha e fumane ngaka eo, ya ba o ntsa botsa kaka moo hore ke batlana le ntate wa ngaka na dula moo. Batho ha ba tsebe ho bua ka eng, batho ha ba tsebe, ha ba tlo di kena. Ya ba ke tshomo ka mathito, Tshiamo o nyetse jwalo noheng. Tshomo ka mathito guys.